parentah. Oi, Nyiak. Apo, Nyiak? Mari lo. Ko ado masalah saketek ah. Elok lah. Nyiak, apo, Nyiak? Ang imbau masarakaik kasadoe lah. Apo, Nyiak? Nan laki-laki ni imbau kasadoe mari. Bisi ndak, Nyiak? Bisi ndak. Ko kampuang awak ko sadang ado masalah. Apo, Nyiak? Maliang lah banyak bana masuak ka kampuang ko. Jadi imbau urang-urang tu, kalau bisa awak dirian siko tampek undo leh. Dibentuk hansip. Ha. Bolah. Di Nyiak, tabah dulu, Nyiak. Imbau. Eh, sabananyo mah, sia tu? Nyiak Wali. Eh, manganyo? Kecek suah kumpua nyo. Eh, nyo je lagi. Alah, lah. Kepok, Bang. Kan, kan, pai, pai dulu kan. Pai, pai. Ah, taruih lah. Assalamualaikum. Dari apa? Kau Nyiak? Ah, masuk, masuk, masuk. Assalamualaikum. Eish. Eh, duduak kan banyak tibo ah. Di Nyiak. Apa kabar, Nyiak? Jadi model iko. Model iko ah. Kampuang sabalah lah banyak kamaliangan. Rumah-rumah urang lah banyak nan dibongka. Nan ilang kok TV urang ilang, kok kulkas urang ilang, atok rumah ilang lai. Jadi, awak mintak kapado dunsanak-dunsanak ambo nan di siko, kok bisa awak tagakan tampek undo siko, bah? Eh, rancak bana, Nyiak. Ha. Kalau lah lai tampek undo, tantu awak ado hansip. Eh, iyolah. Ha, jadi sia nan ka mangkeh hansip siko? Kok dapek urang nan, Eh, kok? Ha, taruih surang. Ha. Surang lai? Surang lai, iyo. Nah. Nah, surang lai, ko mangkeh ah. Den baresep. Jalan. Yo, jalan taputa, ngeng, ngeng, ngeng. Yo, Nyiak, cak Nyiak. Yo, aman aja. Aman, yo, bisa dibalo. Oh, iyo, iyo. Tar. Nak. Oh, nak. Ah, bukan apo aia? Aia putiah lah tu. Nak, Nyiak? Nak tu. Oh. Satu-satunyo. Jariah mah ketua apo nyo, pi tak ado taratik. Iyo. Pi anak encak. Eh, anak je salah. Nah, lo sekolah. Oi! Kama mancaliak tu? Iyo, Nyiak, Nyiak. Nak mudo, Nyiak. Ha, gek, gek, apo lah? Minum lah. Jadi samo. Cari mah nak ancak je nak. Tapi aia putiah lagi ni. Yo, banyak tu baru tu ah, katiak lagi. Minyak ladi ni. Cik, Iyo, iyo, tak. Cari minyak. Lah, minum, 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 minum. Aha. Ya. Agiah, iyo, ibo, ah. Ha. Apo leh? Kaki, memang. Bola tuo pi gadang lagi, ha. Hoi. Indak nan baduo lah di maliang sudah ni, ko? Ai, indak, Nyiak. Kami mausulan nan ciek lai. Tapi kaduo, kami duo lah. Ah, yo, bisiak-bisiak, main kok ilang lo kabau etek sabalah. Eh, indak. Mamuah. Etek tu banyak kabau itu. Eh, yo. Ah. Jadi, dek lah kaputusan lah awak ambiak. Ah. Kini siap-siap lah leh. Jadi? Samantaro awak pakai mah umah nan di simpang tu lu untuak ka pos rondo. Yang sinan. Yo. Beko pitih. Ah, kini bagerak lah leh. Ah, apo situ? Jan lalok-lalok lo. Lalok-lalok tadi leh. Eh, iyolah. Ah, lah. Iyolah. Ah, bangke leh. Lah. Ah, tu nyo. Ah! Eh, ya. Anak awak se yang nampak. Banyak. Pitih. Beko, beko, beko. Ah, bakajo lo buku pitih. Aman apo ni? Iyo, Nyak. Paja-paja tu anak gadih awak mah nampak ni. Nak. Iyo, ya. Sikola lo elok dih. Kok dapek ndak eh mancari, kok ka balaki bisuak jo urang-urang nan apo lah ndak eh. Nan urang cako ndak ado kiro ro. Tah baa mah nyo. Iduik nak jaleh mah sorang. Tu lo ka maminang anak ayah bisuak. Ah, kini masak apo lah, apo lah, masak apo lah? Iyo. Ah. Eh, ya. Iko ansip nomor 2 ko di situ nak siko dah. Wang anu mari din. Alah, makan lagi bocor nomor 2. Lah 4 jam awak di siko ah. Tak ado urang lalu doh. Tak ado maliang lalu siko doh nak, Jang. Oh. Kantuak asa. Aman sari ko nyo nak? Alok lah. Alah. Nan lok, nan lok matam ah, nan matam lok ah. Pas ko lok. Ike. Sinan apa luang ah? Eh, lalok eh ansip nan banyak ko ha. Saksi ko. Ya, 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 ya. Kabau ilang sabalah. Ilang? Yo. Ba ansip nan tu. Lah bagaji nyo ilang kabau tu. Ya, ado bayia ado bagaji ansip tu. Ilang kabau nan timbul tu. Ah, tu buat tahu leh. Tu buat caro nyak deh. Tu tapaso ansip nan mananti. Ya, kecil lah ansip nan batanya tu. Ah, bela nyo, apo ken, itu ken. Jadinya. Lalok inyo. Alah makan gaji buto mah paja-paja baduo. Dengkok-ongkok paja ko. Hoi! Nak bisa kalian diambiak Tuan Simpai ko. Makan gaji buto mah kalian nyo. Lalok ka lalok, lalok ka lalok. Siang lalok, malam lalok lo. Magiak mah pandai nyo, digaji dogir. Tagak, tagak, tagak. Itu urang lah ilang anak kabau duo tu ah. Lah kuduang tu urang. Lah, lah, caliak ken. Kancang lagi baduo leh. Ancak inyo jadi hansip leh nak. Mantap tu. Eh, nyinyik patang. Ah, nan kini mode ko buek ah. Sia yo urang eh. Pokok nan baru. Kok maliang eh. Kok presiden eh. Kok jorong eh. Wajib lapor, masuak. Ah, Jadi ni ah. Ah, laksanakan tugas kalian. Ah, siapnya. Alah. Ah. Oh, ni takana nyinyik patang. Apo? Maling wajib lapor. Ah, tulih, ambiak spidol ateh tu. Eh, ma buek? Buek ka ateh tu. Ateh ma? Tu, nan buek pesawat tu. Ko? Ya. Weh, Hansip e jago ah, baa caro e. Dek karateh lah kini ah. Alah baco ni kini. Cek lu. Lapor, Pak. Aduh. Ka maliang nyo, Pak. Minta izin ka maliang nyo. Ah, ba. Apo? Nyo lah minta izin tak maliang, ba. Nyo kali itu tadi. Nah. Eh, ayo. Dah, dah. Bila? Pai lu, Pak. Ah, tu contoh maling yang baik tu, malapornyo. Angguk-angguk sia mah. Antuak sia liak, elok aja. Lah, lah. Kama lah ayah den ko ha. Eh, ko hari nyo pulang lai, antah mati di anu gati dek konflik Iran ko. Ko harato nak ado tingga lai labiah di maliang ah. Apo lah pakai baju suak lai ko ah. Baa je, Nak? Udah, Yah, lamo na Yah pulang, Yah. Umah awak lah kanai kamaliang, Yah. Hah? Masin cuci ndak ado lai, TV ndak ado lai, kulkas ndak ado lai. Baju anak ndak lo ado lai, Yah. Lah diambiak dek maliang sado, Yah. Iyo, yo, abih sado, eh. Tu tadi, Yah. Lamo na Yah pulang. Apo tarompa Yah nan jaleh, Yah, dibawa lo? Sabalah dibawa, Yah, sabalah tingga. Oh, sabalah bawanyo. Itulah. Bialah tu, Yah, sip dulu. Eh, tarompa Yah tingga, Yah. Eh. Hati-hati ni, Yah. Iyolah, suai di Hansip nak. Gaji gadang, makan tigo kali sahari, gorengan pagi taruih, kopi ciek. Ha, itu di Hansip nyo nak. Iyo. Ha? Beruntuang awak nak. Hoi! Nan kapatang kaba urang ilang. Nan kini umah nan kanai bongka lai. Manga nan kalian siko? Tapi kecek nyiak patang maliang wajib lapor. Lah malapor maliang, salah yo kami baru. Oh no!